But egento ntagete goteba, Ehe. naende buna omweshimiwa Mutuma atebire, Ehe. the reason as to why barenge go defend oborai bwa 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 bogavana ase eng'encho batagete amoe bamoe enabling environment Yes. yogo deliver. Ehe. But Sagini as we've said, Aha. and I have to repeat this, nakwana egento eke ritang'ani. Yes. I think governor has either delegated his duty Aha. buna omogavana and that is why we are where we are today Yes. or he was not ready okorera omogusi egasi because we cannot be where we are ng'a chipara twabegete one year ago nchiyo you see inki togotebia abanto we have explained ourselves twatemire koeresa mpaka bono yaikire aya naende motume mbuya mono ase omonjoin na Naftali totebie abanto baminto ekeene mo MCA taiyo obwate besa chiogokora magenderero Ehe. and if the earlier the people know this the Yes. better for devolution Ehe. that this civic education should continue that Ehe. omonto otakere gokora amagenderero tari mo MCA Ehe. omo MCA is only to oversight represent and legislate Yes. we have done that Ehe. Implement the budget we gave you. Tokoigwa riogi eri rire ororo, igo nkoenda nainche ekenyoro kiane na omorembe, naenda nakwana na abanto baminto. But tokogenda ororo ekero abanto batabwati nonya epara bagoetera. Epara for instance nere bono aria ekorokwa riobara Nyakondiere, yabekirwe egesa 24/7 yabekirwe news yabekirwe news, mpaka bono ogosinyukia ogotebia abanto. You know, so that is why oroche tore this agitated. Intwe Thank you. totibwati mang'ana maange no oborai bwa ecounty.